শুন। এক সেকেন্ড। আরে শুন। কি? ওইটা কে রে? ও আমাদের বিল্ডিংয়ে নতুন আসছে, 4 তলায়। ও তুই চিনোস? হ্যাঁ আমি চিনি। দাঁড়া এখনই নিয়ে আসতেছি। আরে যাইস না, পরে সমস্যা হবে। খালি দেখ তুই, আমি যাবো আর আমার পিছন পিছন চলে আসবে। বেশি ভাব না। কি রে, কি হইছে? জানোস ওই মেয়ে আমার থাপ্পড় মারছে। ও তোরা তো থাপ্পড় মারবেই। কেন? রে তুই যে এত ভাব মারতেছিলি না, ও আমাদের সব কথা শুনছে। কেমনে? আরে আমি নতুন ফোন কিনছি না, তো কলের ভলিউম টেস্ট করার জন্য ওরে ফোন দিছিলাম। মানে তুই জানতি? হ্যাঁ হ্যাঁ আওয়াজ আসতেছে। হ্যাঁ হ্যাঁ অনেক ভালো আওয়াজ আসতেছে। হ্যাঁ দেখছোস, ভালো ফোন কিনছি। সেই ফোন কিনছস? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track. No